Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Meuv Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux kuv maa yaac benx kuv auv. Naaiv se yiem Cong-Mengh 31 zaang 10 taux 31 yiemc. Cong-Mengh Waac 31 zaang da'10 taux 31 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv? Ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh, yaac maiv ndortv buonv aqv. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Ninh lorz ba'gi yungh biei caux la'maah a'hneiv longc buoz zoux gong. Ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor, wuonc ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun hmuangv doic, yaac paaiv gong bun ninh nyei m'sieqv bou. Ninh samx mangc liuz ndeic yaac maaiz daaih. Ninh longc ganh nyei buoz zornc daaih nyei nyaanh zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. Ninh cuotv qaqv zoux gong jienh, yaac bun ninh nyei buoz henv. Ninh hiuv duqv ninh zoux daaih nyei huox maaih jaax-zinh. Ninh longc buoz buov dang zoux gong lauh nyei. Ninh weic ganh baeng suiz yaac weic ganh ndatv ndie. Ninh cuotv fim nzie mienh jomc mienh, yaac sung buoz tengx dangh donx mienh. Duih sorng nyei ziangh hoc ninh maiv nzauh ninh nyei biauv zong mienh, weic zuqc ninh nyei ziangh biauv mienh maaih lui-siouv zuqv. Ninh zoux dimc coux nyei ndie, yaac longc la'maah ndie-muonc caux setv luoqc nyei ndie zoux ganh nyei lui-houx. Ninh nyei nqox caux buonv-deic mienh gox zueiz zingh gaengh nyei ziangh hoc, zuangx mienh hiuv duqv ninh nyei nqox. Ninh longc la'maah ndie-muonc zoux lui-houx maaic, yaac fungx la'sin maaic bun saeng-eix mienh. Ninh maaih qaqv yaac duqv mienh taaih. Ninh jatv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc. Ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac. Ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux. Ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv copv jienv buoz yiem. Ninh nyei fu'jueiv jiez daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mienh maaih yuoqc fei mv baac haih jaav nyei, nzueic nyei jauv yaac haih jiex, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Tov bun ninh duqv zingh nyeic ziux ninh nyei buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh gaengh duqv mienh ceng. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov hnangv oc, duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo maaih camv nyei mangc gaax haaix dauh m'sieqv dorn gauh guai, haaix dauh m'sieqv dorn gauh ziangh horngh, haaix dauh m'sieqv dorn gauh cuotv qangx. Maaih deix ninh mbuo lorz gaax duqv haaix dauh m'sieqv dorn gauh ziangh horngh, lorz gaax haaix dauh m'sieqv dorn gauh guai, gauh zaangv jaa-dingh nor, ninh mbuo ziouc hnangv naaiv lorz. Maaih deix se mangc gaax m'sieqv dorn haaix dauh gauh ziangh duqv nzueic, haaix dauh ziangh duqv faaux jaax. Maaih deix se mangc gaax haaix dauh ziangh duqv hlo hlang. Maaih deix yaac mangc gaax haaix dauh doqc duqv sou gauh hlang, doqc duqv sou gauh guai. Maaih deix yaac mangc gaax haaix dauh nzuih gauh mbiaangc, mangc gaax haaix dauh gorngv waac se dongh wuov guai nyei mienh, lorz nzuih mbiaangc maaih hatc maaz gorngv waac gaam nyei mienh. Naaiv deix jauv se longx nyei. Mv baac ei Ging-Sou njaaux mbuo nor, dongh gauh nzueic, dongh gauh guai, dongh gauh ziangh horngh nyei m'sieqv dorn se dongh taaih Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn. A'jang mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo aengx gorngv muonc deix nor, mbuo ziouc bieqc hnyouv Ging-Sou gorngv, yiem naaiv lungh ndiev maaih m'sieqv dorn camv nyei nzueic haic. Yiem naaiv lungh ndiev maaih m'sieqv dorn camv nyei jienh haic. Yiem naaiv lungh ndiev maaih m'sieqv dorn camv nyei longx haic. Mv baac dongh yiem Cong-Mengh 31 zaang naaiv gorngv, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex, meih gauh jiex ndaangc jiex wuov deix yietc zungv. Se zoux haaix nyungc ninh haih jiex ndaangc? Se weic zuqc ninh haih zoux longx bun nqox fai? Se weic zuqc ninh haih longc buoz zoux gong fai? Se weic zuqc ninh haih wuonc nyanc hopv fai? Se weic ninh haih nzie mienh jomc mienh fai? Se weic zuqc ninh haih mbenc ziangx lui-houx longx nyei bun hmuangv doic zuqv, juangv nyei ziangh hoc ninh ziouc maiv nzauh fai? Se weic zuqc ninh haih zaangv longx jaa-dingh fai? Se weic zuqc ninh maaih yuoqc fei fangx fai? Mv fai se weic zuqc ninh nzueic haic nyei m'sieqv dorn fai? Se gorngv mbuo hnamv longx nyei nor, dongh ih zanc mbuo gorngv jiex daaih naaiv deix juqv siec nyungc jauv za'gengh longx haic. Mienh muoz-doic aac, mv baac gorn-ndoqv se dongh naaiv aqv. Weic zuqc wuov dauh m'sieqv dorn jiex ndaangc dauh dauh se weic zuqc ninh taaih Ziouv. Ging-Sou ganh gorngv jienv, taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn za'gengh puix duqv taaih ninh mbuo, puix duqv ceng ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv, yiem lungh ndiev maaih ziex dauh m'sieqv dorn hnyouv longx haic nyei mienh, maaih ziex dauh m'sieqv dorn ziangh horngh haic nyei mienh, maaih ziex dauh m'sieqv dorn jienh haic nyei mienh. Mv baac se gorngv ninh mbuo maiv hiuv duqv taaih Ziouv nor, ninh mbuo maiv haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv zoux nzengc naaiv deix nyungc-nyungc longx nyei jauv. Ninh mbuo haih zoux duqv deix nyei, mv baac maiv haih zoux maiv duqv ndongc Ging-Sou gorngv naaiv. Ging-Sou gorngv weic zuqc wuov dauh m'sieqv dorn taaih Tin-Hungh, ninh ziouc maaih qaqv zoux longx bun ninh nyei nqox. Ninh ziouc maaih noic mbenc ninh nyei nqox, fu-sux ninh nyei nqox, bun ninh nyei nqox za'gengh a'hneiv, bun ninh nyei nqox za'gengh maaih dorngx bangc, maaih dorngx kaux. Za'gengh nor, yie yaac oix weic yie ganh laengz zingh yie nyei auv. Yie yaac hnamv jienv meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh laengz zingh meih mbuo nyei auv. Mbuo dauh dauh m'jangc dorn fih hnangv nyei. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh m'jangc dorn maaih diuc hnyouv fih hnangv nyei. Se dongh maaih ziex nzunc se gorngv mbuo nyei auv maiv yiem biauv nor, mbuo ziouc haiz maiv maaih Ziouv. Yiem Siang-Ngaengc Waac E^fe^so da'5 zaang, Ging-Sou yaac njaaux zoux auv nyei mienh heuc auv mbuoqc nqox, muangx nqox nyei waac. Meih mbuo maaih ziex dauh m'sieqv dorn za'gengh benx kuv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Meih mbuo za'gengh benx kuv auv, benx ziangh horngh haic nyei auv, ziux goux meih nyei nqox, ziux goux meih nyei hmuangv doic, meih nyei jaa-dingh. Mbuo m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo nyei auv mbuoqc mbuo, mbuo nyei auv muangx mbuo, mbuo nyei auv ziux goux mbuo nor, mbuo yaac horpc zuqc maiv la'kuqv mbuo nyei auv nyei en zingh. Mbuo horpc zuqc hnamv ninh mbuo, taaih ninh mbuo fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo jaa hnamv mbuo nyei auv, mbuo jaa taaih mbuo nyei auv, mbuo jaa zoux longx bun mbuo nyei auv nor, mbuo nyei auv ziouc maaih noic gauh camv, mbuo nyei auv aengx gauh maaih qaqv, mbuo nyei auv aengx oix goux mbuo gauh longx aqv. Weic zuqc Ging-Sou njaaux auv nyei mienh muangx nqox nyei waac mbuoqc nqox, zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc hnamv auv taaih auv se dongh naaiv aqv. Naaiv diuh nzung nyei eix leiz yaac za'gengh longx haic, yaac njaaux taux mbuo ziangh horngh nyei auv zoux nyei sic, yaac njaaux taux zoux nqox nyei mienh fih hnangv nyei. seix, zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei auv, zoux gu'nguaaz maa, meih za'gengh hnyouv jangv, zoux duqv benx kuv maa. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangv haic, dengv bun yie haih maaih hnyouv qaqv fu-sux Tin-Hungh. O weic yaac Ziouv nyei fuqv, duqv maiv longc puix seix, zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei nqox, zoux gu'nguaaz die, liuc leiz kouv nyei maengc, Ziouv gauh longc hmuangv doic. Haaix hnoi fai maiv zeiz meih nanv buonv fiem, meih yiem yie sin linh, tengx yie haih maaih hnyouv qaqv. Laengz mangc yie se hnamv meih taux daauh, tov meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin hlen. Yietc seix yie laengz oix taaih ginv meih, laengz zoux benx gu'houv, zoux kuv doic yiem meih sin hlen. Tov meih maiv dungx caux fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem ziepc zuoqv nyei gouv longc hmuangv doic. Yie laengz bungx hnyouv caux lomh nzoih, yiem norm zingh nziouv muangx, mbenc nyanc horpc lai-hnaangx. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangv haic. Maiv gunv ndongc ndongc haaix, hnamv meih yietc liuz yietc seix. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei en. Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei cai-doic. Mbuo duqv longx-longx nzoih, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Laengz mangc yie se hnamv meih taux daauh, tov meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin hlen. Yietc seix yie laengz oix taaih ginv meih, laengz zoux benx gu'houv, zoux kuv doic yiem meih sin hlen. Tov meih maiv dungx caux fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem ziepc zuoqv nyei gouv longc hmuangv doic. Yie laengz bungx hnyouv caux lomh nzoih, yiem ndorm zinh nziouv muangx, mbenc nyanc horpc lai-hnaangx. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangv haic. Maiv gunv ndongc ndongc haaix, hnamv meih yietc liuz yietc seix. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei en. Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei cai-doic. Mbuo duqv longx-longx nzoih, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Jiex mingh Ging-Sou yaac gorngv taux ziangh horngh nyei auv se benx jienh nyei mienh. Ninh haaix zanc yaac longc ninh nyei buoz zoux jienv gong yiem. Ninh mbenc nyanc mbenc hopv bun ninh nyei hmuangv doic, fu-sux ninh nyei hmuangv doic, yaac maiv daan mbenc ih hnoi nyei nyanc hopv hnangv. Mv baac ninh mbenc ziangx zuov jienv taux juangv nyei ziangh hoc yaac duqv nyanc. Taux dongh maiv gaengh maaih mbiauh hmeiv siou nyei ziangh hoc ninh yaac maiv nzauh weic zuqc ninh liouh ziangx aqv. Jiex liuz nyanc hopv, ninh nyei hmuangv doic nyei jaa-dingh jaa-dorngx, ninh ganh mbenc nzoih. Ninh mbuo nyei coux, ninh mbuo nyei suangx, ninh mbuo nyei lui-houx, juangv nyei ziangh hoc qiemx nyei lui-houx, yuoqv nyei ziangh hoc qiemx zuqv nyei lui-houx, ninh zungv mbenc nziangx nzengc bun ninh nyei hmuangv doic. Ninh haih lunh ninh mbuo ganh nyei lui-houx, haih mbenc ninh mbuo ganh nyei suangx, corc maiv daan naaiv hnangv. Ninh aengx lunh duqv ziex nyungc ga'naaiv daaih weic maaic zoux saeng-eix weic duqv nyaanh tengx ninh nyei hmuangv doic. Corc maiv daan naaiv hnangv, ninh yaac haih zoux saeng-eix. Ninh haih maaiz ndau, maaiz daaih aengx zuangx biouv, zorqv paaiv gong bun nqoi ninh nyei m'sieqv bou zoux. Mienh muoz-doic aac, yie maiv zeiz m'sieqv dorn, mv baac yie hnamv daaih meih mbuo ziex dauh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Meih mbuo ziex dauh meih mbuo ganh doqc naaiv deix Ging-Sou nor, meih mbuo haiz meih mbuo ganh maaih camv nyei oix zuqc hoqc, maaih camv nyei oix zuqc zoux jienv mingh. Se gorngv mbuo hnamv longx nor zeiz nyei lorqc. Mbuo dauh dauh nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Dongh wuov dauh m'sieqv dorn haih lunh lui-houx, haih lunh suangx lo haaix, m'deix jauv se mbuo Iu-Mienh m'sieqv dorn nor pou-tong zungv haih zoux duqv nyei. Maaih deix mienh zoux gong gauh siepv, ninh mbuo zoux gauh hungh hec deix. Aengx mbuo maaih deix zoux gong gauh donx deix, mbuo zoux gauh aqc deix hnangv, mv baac yietc zungv haih zoux duqv nyei. Mv baac dongh zoux saeng-eix nyei jauv, mbuo aengx mbenc duqv camv nyei weic maaic daaih duqv nyaanh tengx mbuo nyei hmuangv doic. Dongh naaiv deix nor, maiv gunv meih mbuo m'sieqv dorn fai mbuo m'jangc dorn maaih camv nyei, mbuo za'gengh maiv haih zoux, mbuo maiv maaih naaic deix cong-mengh. Mbuo yaac hiuv duqv nyei se maiv daan mbuo ganh maiv haih hnangv. Mbuo mangc mbuo nyei laangz zaangc mienh, mangc mbuo nyei mungv zaangc nyei mienh, dongh maaih naaiv nyungc zingh nyeic, dongh maaih naaiv nyungc cong-mengh se zoqc nyei. Zeiz nyei lorqc, yie hnamv daaih meih mbuo zoux auv nyei mienh nor, meih mbuo hnamv taux naaiv meih mbuo ganh haiz nyaiv nyei. Weic zuqc maaih ziex nyungc dongh wuov dauh ziangh horngh nyei auv haih zoux duqv nyei, mv baac meih mbuo yaac zoux mv duqv. Yie benx m'jangc dorn, yie yaac fih hnangv nyei. Maiv gunv dongh wuov dauh ziangh horngh nyei auv ninh haih zoux ziex nyungc dongh m'jangc dorn yaac haih zoux duqv nyei, mv baac yie ganh yaac maaih ziex nyungc yie maiv haih zoux. Se gorngv yie hnamv longx nor, yie yaac za'gengh nyaiv fih hnangv nyei. Mv baac mbuo lomh nzoih jangx jienv naaiv norm dorngx, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh bun ninh nyei bou fiev njiec naaiv Ging-Sou daaih se maiv zeiz zoux bun mbuo nyaiv. Tin-Hungh nyei waac se maiv zeiz an jienv Ging-Sou weic ziqv mbuo. Mv baac Tin-Hungh nyei waac se an jienv Ging-Sou weic njaaux yie yaac njaaux meih hnangv. Hnangv naaiv meih mbuo zoux auv nyei mienh maaih ziex nyungc meih mbuo zoux mv taux, meih mbuo yaac maiv zuqc nyaiv. Yie mbuo zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih ziex nyungc yie mbuo zungv maiv haih zoux maiv cuotv. Yie mbuo zungv horpc nyaiv nyei, mv baac mbuo maiv horpc zuqc nyaiv. Mbuo jangx jienv gorngv, Tin-Hungh nyei waac se njaaux mbuo, weic zuqc maiv gunv mbuo gox fai lunx, mbuo dauh dauh maaih dorngx corc hoqc jienv mingh. Mbuo nyei maengc hnoi-hnoi mbuo maaih dorngx oix zuqc zorc jienv mingh nyei. Mbuo muangx liuz dongh haaix deix dorngx mbuo zoux maiv gaengh taux, mbuo zoux maiv cuotv, mbuo corc haih hoqc zoux jienv mingh duqv nyei. Mbuo yaac mv dungx hnangv mbuo nyei loz-hnoi waac gorngv, Yie gox nzengc jiepc zaangv buangv aqv, hoqc maiv lamh longc aqv lorqc. Mbuo ziouc dingh maiv hoqc aqv. Se gorngv mbuo maiv hoqc nor, mbuo zuov taux daic mv baac mbuo m'daaih dongh wuov dauh mienh, mbuo maiv gauh longx yietc deix. Maiv gunv jiepc zaangv buangv mingh, maaih deix mienh aengx ziangh duqv 20 lengh hnyangx yaac maaih. Maaih deix ziangh duqv i biaa hnyangx fai i buo hlaax nyieqc. Maiv gunv mbuo ziangh ndongc haaix ndaauv fai ziangh ndongc haaix nangv, mbuo ziangh ndaauv mbuo aengx gauh duqv ziangh hoc ndaauv gauh hoqc gauh camv. Se gorngv mbuo ziangh duqv i buo hlaax nyieqc mbuo daic aqv, mbuo aengx longc naaic deix i buo hlaax nyieqc mbuo hoqc jienv mingh, mbuo yaac maaih ndortv buonv, mbuo yaac maiv dorngc. Mv baac weic duqv longx, weic zoux nyungc zeiv bun ganh dauh hnangv. Wuov dauh ziangh horngh nyei auv zoux longx, zoux nyungc-nyungc goux longx ninh nyei hmuangv doic, goux longx ninh nyei jaa-dingh mi'aqv. Mv baac ninh corc maiv dingh naaic. Ninh se benx yietc dauh hnyouv longx nyei mienh. Ninh se benx yietc dauh hnyouv jangv nyei mienh. Ninh se benx yietc dauh korv-lienh mienh nyei mienh. Ging-Sou gorngv, ninh yaac nzie mienh jomc mienh. Naaiv deix jauv yie hnamv daaih mbuo dauh dauh haih hoqc zoux duqv nyei. Maiv gunv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix jangv, mbuo ndongc haaix nyei nzie-mienh camv, mv baac ndongc haaix mbuo aengx maaih dorngx hoqc, mbuo aengx haih zoux duqv gauh longx, mbuo aengx haih gauh nzie duqv mienh gauh camv jienv mingh nyei. Mbuo haih jangx jienv naaic dauh ziangh horngh nyei auv nyei nyungc zeiv zuotc jienv zoux. Mv baac mbuo aengx maaih kang gauh longx jiex, gauh maaih nyungc zeiv jiex, dongh dunh yunh nyei nyungc zeiv se Ziouv Yesu aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu ninh hnamv dauh dauh, ninh korv-lienh dauh dauh, ninh nzie dauh dauh mienh. Ninh zungv siev ninh ganh nyei maengc weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv se weic zuqc ninh hnamv lungh ndiev mienh, ninh korv-lienh lungh ndiev mienh. Mbuo yie gorngv taux lungh ndiev mienh nor, haiz camv gorx, haiz jangv gorx gorngv taux ganh dauh. Mv baac mbuo aengx caauv jienv yietc dauh yietc dauh nyei zoqc jienv njiec nor, nqa'haav laai ziouc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu hnamv meih, Ziouv Yesu yaac hnamv yie. Ging-Sou yaac gorngv jienv mingh, Ging-Sou gorngv, haaix dauh maaih yuoqc fei fai yuoqc fei fangx nyei jauv, se haaix dauh ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic nyei mienh za'gengh longx haic. Ih zanc nor, mbuo maiv nangc haiz mienh gorngv taux haaix dauh za'gengh ziangh duqv nzueic gau mv fungc aqv. Mv baac zinh ndaangc yie zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc nor, zoux zoux haiz mienh gorngv, O, wuov dauh sieqv za'gengh ziangh duqv nzueic gau, mbopv baeqc mbiaih mbiaeqc nyei. Mv fai ninh mbuo gorngv, O, wuov dauh dorn za'gengh ziangh duqv nzueic gau, mbopv baeqc nyei. Zeiz nyei lorqc, maaih deix sieqv maaih deix dorn za'gengh ziangh duqv nzueic gau. Mv baac Ging-Sou gorngv nzueic nyei jaax se douc baav hnangv. Weic zuqc haaix dauh sieqv fai haaix dauh auv ndongc haaix nzueic, haaix dauh dorn fai haaix dauh nqox ndongc haaix nzueic, mv baac 10 hnyangx jiex liuz, 20 hnyangx jiex liuz, ninh maiv hnangv wuov nor nzueic aqv. Ninh mbuo gox jienv mingh, ninh mbuo nyei ndopv nyauc jienv mingh, ninh mbuo nzueic nyei fangx zeiv ziouc ndortv jienv njiec aqv. M'daaih hnangv mbuo dauh dauh pou-tong mienh nor, mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo ziangh duqv gauh nzueic deix, mv baac mbuo gox jienv mingh, mbuo nyei ndopv, mbuo nyei fangx zeiv tiuv jienv mingh, mbuo ziouc gunv zoux gunv a'mangc jienv mingh aqv. M'daaih hnangv mbuo zoux zoux buatc mienh maaih deix lui-houx nyei setv nzueic gau, mv fai mbuo maaiz duqv deix lui-houx nyei setv nzueic gau, mv baac mbuo nzox i buo biei nzunc liuz, mbuo pui jienv mingh, ninh nyei setv gunv zoux gunv tuix jienv mingh, gunv zoux gunv a'mangc mi'aqv. Yaac m'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, maiv gunv maaih deix mienh ziangh duqv nzueic gau, maiv gunv lungh ndiev ga'naaiv maaih nyungc baav mienh zoux duqv nzueic gau, mv baac maiv zeiz yietc liuz yiem, taux ziangh hoc zungv jiex aqv. Mbuo naaiv baamh gen zeiz maiv ziex nyungc, nauc nyeic nyei dorngx, maaih ziex norm dorngx zorng duqv nzueic gau. Baeqc yangh nyei hnyouv zeiz Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, dongh wuov dauh ziangh horngh nyei auv ninh zoux duqv ziex nyungc longx gau. Ninh benx longx haic nyei auv. Ninh benx ziangh horngh haic nyei auv. Taaih ninh nyei nqox, goux longx ninh nyei nqox. Ninh yaac maiv daan benx kuv auv hnangv, ninh yaac benx kuv maa, ziangh horngh haic nyei maa, hnyouv ndaauv hnyouv longx, hnamv mienh, korv-lienh mienh nyei maa. Ninh mbenc nzoih nyungc-nyungc weic ninh nyei hmuangv doic. Mv baac naaiv deix yietc zungv ninh zoux duqv longx haic, ninh benx kuv haic nyei mienh. Da'yietv se weic zuqc ninh taaih Tin-Hungh. Ninh gamh nziex Tin-Hungh, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh jaa muangx Tin-Hungh nyei waac camv jienv mingh, Tin-Hungh jaa bun ninh maaih zingh nyeic. Tin-Hungh jaa tipv cong-mengh bun ninh, ninh ziouc haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo dorh mbuo ganh daaih beiv taux wuov dauh ziangh horngh nyei auv nor, mbuo maiv haih beiv maiv duqv nitv fatv yietc deix aqv. Mv baac yietc nyungc mbuo haih zuotc jienv wuov dauh ziangh horngh nyei auv. Mbuo dorh Tin-Hungh zoux da'yietv wuov dauh yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo taaih Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo oix ceng Tin-Hungh funx jaaix jiex wuov dauh Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Liuz Tin-Hungh ziouc bun qaqv mbuo, tengx mbuo haih maaih cong-mengh hoqc benx kuv auv kuv nqox mingh. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv haaix dauh hnamv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nor, ninh zungv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, zoux kuv auv kuv nqox, zoux zaangv jaa-dingh nyei auv, zoux zaangv jaa-dingh nyei nqox se benx yietc nyungc jauv taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih orn laanh nyei hnyouv liuz, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo hoqc zoux jienv mingh, gunv zoux gunv benx kuv auv, gunv zoux gunv benx kuv nqox. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.